Góða kvöldið, Grétar Mar heiti ég og við erum mættir hérna í sjávarútvegsspjallið. Með mér eru tveir miklir höfðingjar í dag. Það er Ólafur Jónsson, togaraskipstjóri til margra ára og starfsmaður hjá Hampiðunni, var að selja veiðafæri út allan heim. Og svo er Eyjólfur Ármannsson, ráðherra í dag í ríkisstjórninni. Og við erum náttúrulega kannski mest að hugsa að pumpa hann það sem er á hans borði þessa dagana. En áður en við byrjum að tala það, þá langar mig að spurja þig, Eyjólfur. Þú ert sonur Guðjóns Ármanns Eyjólfssonar sem var skólastjóri stýrimannaskólans fyrst í Vestmannaeyjum og svo í Reykjavík. Já. Hvernig kom til? Var hann sjómaður í Vestmannaeyjum áður en hann fór í að mennta sig? Ég held að hann stundaði eitthvað sjóin sem bara ungu maður. Já. Ég er bara með pappa sínum, sko. Já. En svo fór hann í menntaskólinni hér í bænum, menntaskólinni Reykjavík. Já. Og svo, ég held að bara á síðustu árunum, sko, ég held að með þess að bætti við sér deild í MR til að komast í sjóliðsforingjaskólinni í Danmörku. Já, já. Og hann fór þangað og útskrifaði síðan þar eftir 5 ára dvöleldi og hann var sjóliðsforingi þar og sigldi heimsins þar. Já, í danska hernum. Í danska hernum, sigldi með þess til Bandaríkjanna, Virginíu og Madeira og gott ekki Asvareyjar. Það var einn eiginu þá borðaði aldrei ananas, þannig að hann borðaði svo mikið ananas, hann gott að Madeira Asvareyjum og til Virginíu meðal annars. Þegar aðskilnaðurinn var og þeir fóru allir á, sem alltaf á svo stoltur að þeir fóru allir Daninn og hann inn á Closet Sastra í Norfolk í Virginíu. Já, já. Og svo komaði heim, mamma, þau kynntust út í Danmörku, innborðið Gullfossi. Já. Pappi var í dátabúningnum og held að þóst vera Dani með þessi, hún sá náðu í gegnum það. Og þau kynnast þar og svo faraðu heim, ég held að 1959, 59. Já, já. Og svo hann byrjaði á landhelgisgæslunni, það var 1 ár þar, en svo fekk hann stöð í Eyjum, Vestmannaeyjum, var rekstrarstjóri, ég man ekki á Ísfossfélaginu eða útgerðarfélaginu, annar útgerðinni, stórútgerðinni í Eyjum, hvort það var hjá Einari ríka. Já. Það var önnur útgerðin, var þar í rekstrarmálum, rekstrarstjóri eitthvað slíkt. Það voru 2 stór fyrirtæki. Já, það var Ísfélagið og Vinnslustöðin. Vinnslustöðin, já. Ég held að það var Vinnslustöðin. Já. Og held að það ekki átt við hann endilega rekstur, sko. En svo stofnaði hann stýrimannaskólann í Vestmannaeyjum með stuðningi held að Guðlaugur Gíslason, þingmaður. Fyrrverandi þingmaður, Vestmannaeyinga. Og hann stofnaði stýrimannaskólann. Og þau voru búin að koma sér fyrir hana í glæsuleg einbýlishúsi. Já. Afi bjó hana að Bessastöðum, mjög nálægt góðstöðunum. Það nafni þín, Eyjólfur. Já, ég var hálfnafni. Ég er Eyjólfur Ármannsson, hann heit Eyjólfur Gíslason. Já, sem var annar alnafni í fjölskyldunni, sem var sonur Gísla. Já, já. Eldri bróðir pappa. Og byggu Kirkjubæ 21. Og svo eitthvað með dag, nóttina 23. aðfarn og 23. janúar 1973 kl. 1:30 þá byrjar gosið og þá flutt við. Pappi skrifar þetta í bókinni Vestmannaeyjabyggð og eldgos. Já. Mamma vaknaði, ég held að væri Rósa systir sem var ekki orðið 3 mánaða. Já. Ég held að væri hristingur í basskörfunni og þá var það jarðskjálfti. Já. Hún held að hún var að gráta, sko, eða hristingur. Fór til glugga og held að vera lokksjóða. Vakti pappa og nei, það var eldgos. Og þannig við vorum vakin upp að nóttina og ég var 3,5 upp á dag og svo fórum við í bæinn. Já, já. Man aðeins eftir og fóruði með bát? Já, við tókum bát. Já, já. Man ekki hvað bátinn heitur. Það er heimasíðu, þessi á Facebook-síðu sem bátalistin hann til okkur heimasíðunni. Já, já. Man ekki hvað hann heitir en við tókum bát þessa nótt og öll fjölskyldan. Og ég man aðeins eftir sem höfnina og bátnum og
og ég var nú, pappi kom eins og niður í káetunni ef ég fann að sofnaður. Ég var ekki sofnaður sko, en svo svaf ég alla leiðina. Já. Og hérna svo fluttum til Reykjavíkur þessa nótt og þá flist skólinn líka, stýrimannaskólinn með. Já, ég man eftir því, ég í stýrimannaskólanum 73 og þá kemur hann með bara heilan bekk. Já, alveg rétt. Í stýrimannaskólan og útskrifar þá árið eftir held ég, eða svo fóru þeir bara, þeir sem voru í fyrsta bekk fóru í annan bekk árið eftir. Já, ég held að ef ég man þetta rétt sko. Ég náttúrulega var svo ungur sko, en hérna ég veit alltaf, ég heyrði að setna hann, ég held að útskrifist hann vorið síðan sko, úr frá Vestmannaeyjum, en svo gengur inn í skólan. En skólinn var stofnaður síðan aftur setna í Vestmannaeyjum. Já, og þá tók Friðrik Ásmundsson við. Pabbi Ásmundar Friðriksson og tímans. Já. Og hérna, og svo var hann skólastjóri upp 1980. Já. 82. Tók við af Jónasi Sigurðssyni. Já, var í 18 ár. Já. Ég var, og hérna, þannig var gaman að vera í skólamálum, sko, og hérna, þú mjög væntu nemyndun sína, alltaf rosa stoltir að hann sá ykkur að skiptuna menn á langt í samfélaginu, í fjölmiðlum og svona. Og gaman að segja frá, ég var núna, í dag, hérna, þessi siglingastofnun var áður, í Heimsól, hjá RNSA. Rannsóknar samgönguslýsa, þar var siglingastofnun, þar var hann síðan eftir hann hætti störfum sem skólastjóri. Nei, þar skrifaði 3 bækur, leiðastjórn, endurútgáfa á stjórnarsigling skipa og svo síðustu bókina siglingafræði, sem mér finnst skemmtileg bók. Ég sálu lesið það í henni sögu siglingafræði og siglingafræðina fyrir norðan Rússland, Íshafinu, og hérna það var síðasta bókin sem kom út 2013. En hann var strangur kennari. Já, gott. Hann var harður og hann lagði mikið upp úr því að menn væru samviskusamir í námi og agaðir. Já, því ekkert annað verðst að svona eftir flottan að vera að lúta aga skipstjóra. Nei, en hann sagði það einhvern tímann að ef að skipstjórar gæti ekki verið agaðir. Ég man að vera nefandi með derhú einu sinni, hann var, þeir taktu derhúna ekkert strákur. Það var bara, þetta ekki með derhúr í skólum. Hann lagði mikið upp á því að menn væru snirtilega klæddir, kæmu vel hérna og helst ekki með sítt hár, það fór. Okay. Hann gerði athugasemdir við það og hún fannst menn vera svona eins og margir voru á þessum árum þegar ég í stýrimannaskólanum 73 til 75 þá var það var helmingurinn að liðinu með axla sítt hár. Já. En þetta stórmerkilegu maður og þú segir hann hafi skrifað marga bækur. Hann skrifað gósið sem mér finnst mjög skemmtilegt að lesa og vera að lesa oft svona oft í janúarglugga í hana sko ég veit upp og þetta var alltaf miklu dramatískar atburðir maður gerði sig grein fyrir á sínum tíma. Já. Og ég held í sögunu og líka út á Grindavíkur eldsumbrótuna þá rifjast þetta upp. Og hann lýsir því mjög vel þau komu í bæinn og svo vildu menn fara aftur tilbaka og ná í eigur sínar. Og það var að Hekla og eitt skip frá skipið til sambandsins sem var að fara að ná í bíla og fisk. Þeir vildu fara að ná í innbúið sitt. Og það var nálega að stoppa með byssustingi, það notar orðið byssustingi að það leggja leið að fara með. En það þekkti skipstjóran, það talaði hann til og þeir fengu að fara með Heklu, ég man ekki hvað hitt skipi þetta, eitthvað jökullin fellið. Og hérna þetta var svo uppistaðan í björgunar sveitónu sem voru að tæma úr húsunum. Já. Og hérna ég á borð svona lítil borð líka eitt stórt borð það sem tússað Ármanns í flýti. Það borð úr gósinu sko. Þetta var grundvallaratriði og það sýnir það að það gríðarlega mikið að taka tillit til fólksins og fólki sem að verður fyrir eldsumbrotum náttúrulega það á að taka þátt í ákvörðuntökun og vera með björguninni. Mjög mikið var þetta. En manni finnst þetta nú til dæmis eins og með Grindavík sko bara í dag að þetta fólki fær sára litlu að ráða.
Það er bara Já, lögreglan. það er öðruvís og ég man það var að tala við 2 menn í Kastljósi sem að voru Eyjum en byggu Grindavík til að bera þetta saman. Ég fór sjálfur að bara skoða þetta sko, þessa sögu en þessi reynsla að þetta alltaf fyrir tíma áfallahjálpar og svo leiðis en það var, fólk var fyrir gríðalegu áfallaða. Þessi heimur hverfur tilvæstilega og ég man þegar ég kem svo til Vestmannaeyja með Víking, handbolta og fótbolta líka þá var þessi heimur sem fólki í Reykjavík var að tala hann var ekki hann var horfinn allt öðruvísi þannig að Vestmanning hérna í Reykjavík sem fór ekki tilbaka þeir eru alltaf að tala heimi sem var fyrir hraun svona existential í tilvistalega horfinnis heimur það er ekki Grindavík, hraunið er ekki búið að fara yfir bæinn hraunið fór yfir skemmtilegsta hluta Eyjarinnar og mjög gaman að skoða myndir frá þessum tíma Man eftir því maður hafði komið til Eyja áður sko heldur en gosi var og ég man meiri segja að ég var á þjóðhátíð 72 í Vestmannaeyjum. Þetta voru sko kirkjubæinir, Pétur kirkjubæði með kýrnar og við vorum hana í nýjustu göttina hana ámálað einbýlishús og mamma sagði að kýrna var að sleikja kýrna bróði mínum og svo til ljósmynd á okkur verið að tossa ykkur kálfana rétt hjá. Þetta var mjög skemmtileg svæði sem fór undir hraun. Svona var það. En þetta er frábær útgerðarstaður. Það er bara saman eins og er. Já, bara innsiglingu var betri. Eins og teiknaður bara. Vestmannaeyjar standa mjög sterkt sem bæjarfélag núna út af því þeir hafa eiga upp fyrirtæki. Svo eru þeim að takast að gera hluti sem öðrum hefur ekki tekist og það er að byggja upp öflugt laxeldi á landi og það er til fyrirmyndar. Það er á austasta eyjunni. Já, jafn ömurlegt og fiskeldi sjó er á miða við landeldi. Já, það er alveg frábært. Og ætti raunverulega að vera metnaður stjórnvalda að koma öllu fiskeldi upp á land. Já, það er mitt, ég fór nú við atvinnuveðina til Færeyjar og Noregs, þetta var að skoða þetta, þá segja þeir, ég spurði ítrekkað þessu, bæði Færeyjum með Noregi í Oslo, þetta verður allt til staðar, það verður fiskeldi á landi, það verður sjó, það verður líka offshore á úthafinu og þetta blanda saman og í Færeyjum er þannig að þeir hafa fiskana lengur, að seiði lengur upp á landi og setja seinna í kvíarnar í sjónum, þess að það verður minna afföll. En það hefur líka verið sloppið fiskur landeldi en þetta er alveg gríðarlega verðmætasköpun og bjarga Vestfjörðum bjarga en teki Vestfjörður upp mikill efnahagslægð. Jú, en það er líka, við megum ekki gleyma því og Jólfur að það er náttúrulega kvótakerfið sökudólkurinn Já, það er alveg rétt Vestfirðingar fara illa út úr kvótakjörinu öðru sem Vestmannaeyingar til dæmis en hérna það er þannig en það breytir ekki að stutt á megin frá Vestfjörðum Já, það er bara nánast við túnfútin eins og maður segir Ég man þegar ég var í sveit fyrir vestan krakki úlingur, þá sá maður alltaf bátan í Fjarðarkjöftunum voru vertíðabátar og svo voru 2 tórar á Þingeyri, sléttan eins og Framnes og það voru tórar, ég man ekki hvað heit á Flateyri, það voru tórar öllu, litlu tórar öllum þessum stöðum. Já, stefnir og hvað er hétu og þetta var á Tálknafirði, þetta var á Patreksfirði og þetta var allstaðar tórar. Það var tóravæðing sem átti sér að staða upp á 1970. Svo náttúrulega á Ísafirði var Guðbjartur og Guðbjörginin og Páll Pálsson og öll þessi skip þarna, Júlíus Germundsson og Guðbjartur mikil tóra staður og svo í Bólungavík reynda líka Í maninn sem ég var eftir að kvótakjörur komi var það var kannski ekki svo rosalega mörg ár síðan kannski 10 ár síðan eða meira tími líður svo hratt en hérna var fyrir vestan á Ísafirði þótti fyrir eitthvað fái tórar þar og svo fór ég til Vestmannaeyja það var sláandi munur hversu mikil útgerð er það voru alltaf svo margir bátar þar líka sko minni bátar, verkjabátar og litlir trollarar og svoleiðis sko
En það sem við ætlum nú kannski að ræða við þig, ég og Ólafur svona, nú stendur þú frammi fyrir því að eiginlega bera ábyrgð á verkefni ríkisstjórnar sem í stjórnarsáttmála 48 strandveiðidaga. Já, það markmið ríkisstjórnarinnar og ég fekk málaflokkin til mín í síðasta sumar, þess málaflokkin sem undir 5. málsgrein 8. grein laga stjórn fiskveiða, sem kallar 5,3% kerfið, byggðakerfi og það forsetúrskurði. Ég tók hann með mér hérna, en þetta sett til mín að því ég fer með byggðamálin. Sem innviðaráðherra fer ég með byggðamál í landinu og ég tel að það hafi verið gott að gera með hann, að horfa á þetta og núna þetta hjá okkur og þannig að fókusin verður á þetta sem byggðamál og við hefum verið að taka til í þessu kerfi með reglugerðarbreytingum og munum reyna að einfalda það og auka gagnsæi og það hafa verið skýrslur sem skrifaðar þetta kerfi, til dæmis ég með skýrslu ríkisendurskoðunar og auðlindin okkar og svo eins skýrsla frá 2017 til dæmis stjórnsýslu úttekt byggðastofnunar þá segja reynilega til dæmis þess almenna kerfi hafi reynilega dagað uppi með náttúrulega algjörri stöðnun. Já. Og það ítalið rök að skera byggðakvótakerfið alveg upp og sameina almenna hluta þeir sérstaka, segja þeir. Og og það mikilvægt að vinna bug á þeirri stöðnu sem einkennir kerfið og að hafa þarf í huga jafnvel að nú til lagarami felið sér svigrúm til þróunar. Og við höfum verið að skoða þessar skýrslur og svo erum við að láta vinna skýrslu líka fyrir okkur byggða áhrif af 5,3% kerfinu og það var líka í auðlindun okkar þetta var skýrsla ríkisendurskoðunar frá í fyrra júní 2024 og svo líka auðlindun okkar 2023. Hefði ekki verið nauðsynlegt að fá meira í þennan byggða kvóta, fleiri prósentur? Jú, það er alltaf betra sem ekki kvóta mögulegt en þetta kerfi. Já, en við búin að sætta okkur við það að þetta verði svona, þetta kerfi? Þetta með sem samfélag þá? eða ríkisstjórnin eða stjórnvöld. Þetta náttúrulega ömurleg staða ef að stórútgerðirnar eru komnir með það mikil völd og áhrif að við getum ekkert breytt, við getum ekki svara kalli mannréttindi af því að þeir eiga kvótan. Það má ekki skerða og þeir geti hótað bara lögsókn af því þeir eru búin að koma sér í þá stöðu að geta lögsótt ríkið ef að séu gerðar einhverja breytingar. Það bara í lögum stjórn fiskveiði, það alls konar fyrsta grein í fyrstu greininni og í annar greininni líka að það má ráðherra hefur völd og hann má gera breytingar ef að þurfa þykir. Til dæmis eins og rannsóknargildi smábáta á grunnslóð. Það bara nóg. Mér finnst þetta alveg hrikalegt að einhverjir hundruðir manna skuli hafa þessi áhrif í landinu að þeir geti stöðvað að brugðu sér við mannréttindabrotum. Já, ég lít þannig á að strandikerfið var til dæmis á síðasta fiskveiðiári 48% af kvótanum sem var í 5,3% kerfinu. Svo vorum við aðra potta, línuívilnun, rækju og skelbætur, almenna byggðakvótan, kvóta byggðastofnunar, sértækakvótan og svo frístundaveðar sem þá hinn prósentin. Strandveiðikerfið, núverandi kerfi var sett á laggirnar sem viðbragð við áliti mannréttindanefndar Sameinuðu þjóðanna sem sagði það að núverandi kvótakerfi bryti gegn jafnræðisreglunni og atvinnufrelsinu. Og það var að setja fót opið kerfi, dagakerfi og þannig að talandi mannréttindabrotin, það var álit þeirra og þannig að það var viðbrögð stjórnvalda og það það kerfi sem ég núna með
Vissulega má gagnrýna kvótakerfi. Ég tekið þátt fyrir gagnrýni og þetta er búið að vera eiginlega mál frá 1982. Já. Árangurinn ekki góður í að horfum á heildarafla á Íslandsmiðum. En við ættum kannski En að við erum að líka fá tala um, sko- eina mynd hérna með samdrættinu Já, í þorskinu. já, endilega. Þorskafli hefur dregið saman 25% frá 2020 Já, á 6 árum. já. Getum við kallað það gott fiskveiðistjórnarkerfi? Nei, sko, meina við getum náttúrulega að fara gagnrýnda kvótakerfi alveg út í eitt og ég hef alveg tekið þátt í því og líka vandi rannsóknum og svoleiðis. En það breytir því ekki að þetta er kerfi sem við búum við. Það hefur ekki verið pólitísku vilji á Alþingi að umbylta þessu kerfi. Nei. Það er ekki verið meirhluti því. Minn flokkur hefur bara fyrir frjálsum strandveiðum. Ég hef persónulega skrifað greina það fyrir kostningar en að það ætti að vera fyrir utan aflamarkið, Já. utan kvótakerfið. Það væri nú Það er strax ekki- skárra. Það er ekki þingmeirhluti fyrir því Nei, vantarlega ekki. og menna, stjórnmál að pólitíku listist mögulega. Við getum haft okkur skoðanir á þessu Jú. en það er kostið til þingsjana á 4 ára fresti að minnsta kosti og það er ekki verið þingmeirhlut og í þingræðsíkinu þá er þetta kerfi sem hefur notið stuðningsmeirhluta þingsins. Þetta er þessar tölur þarna 25% aflasamdrátt. Sko það hefur líka verið samdráttur annars þær í öðrum ríkjum. Sko er þetta náttúran eða er þetta kerfið? Ég held að við þurfum að horfa á það og líka kenningar um það að lítill hrygningarstofn gefur meir af sér að þetta snúist allt fæði í hafinu. Þetta er alveg mjög valið skoðana eins og Jón Kristjánsson hefur verið að halda fram og fleiri. Já. Við höfum farið eftir ráðgjöfinni undanfarin ár, samkvæmt Hafró. Það hefur verið alveg konsistent að gera það. Árangurinn er á súliriti en hvort að þetta sé kerfið eða ekki, það er bara rannsóknarefni. Mín skoðun er svo að þessar gagnrýni, það er að taka til gagnrýni og öll kerfið þurfa að standast gagnrýni. Ég hef ekki alveg séð það að þetta kerfi standast þessar gagnrýni að þetta snúist fæði í sjónum og líka það að árangurinn er þessi sem hann er. En við erum mörgluti stöndum betur en aðra þjóðir hvað lítur að vernd fiskistofna. Ég held hins vegar að við vitum ekki nægilega mikið hvað er að gerast í sjónum. Það held ég og það þurfa að efla rannsóknir klárlega. Við höfum Og það núna hefur verið vilji okkar lonuvertíð. ríkisstofnar að gera það. Við höfum núna lonuvertíð sem er að sýna okkur að þeir vissu ekkert stærð lónustofnsins. Og þeir eru eiginlega búin að viðurkenna að þeir vita ekkert stærð þorskstofnsins. Ég veit að þeir vita ekkert stofnstærð ufsans og ísunar. Þetta veit ég. Ef við horfum hérna á þessi 6 ár þarna sem við erum rétt að hanga í 200.000 tonnum af þorski, það er búið að vera landburður af fiski. Öll þessi ár. Ég var það út á sjó þegar við vorum að veiða 450.000 tonn árunum 78 til 83 var ég skipstjóri þarna úti og það var ekki svona mikill fiskur fyrir okkur eins og er núna og þá vorum við að fiska 450.000. Já, við vorum fyrir Við kvótakerfi sjáum vorum við að trillurnar 380. fara út dag eftir dag, það klikkar ekki dagur. Skilur, þetta er bara ávísun á minnst ákvæmst 500.000 tonna afla á ári. Það er ekkert ekki til að segja að við erum að veiða 500.000 tonna afla þegar við erum að veiða 201.000 tonn? Nei. Ég er að segja, reynum að fara í 350.000 tonn. Á hvaða forsendu? Það svo liggi mikill ekki fiskur. fyrir vísindalegar upplýsingar stærð stofnsins. Þeir eru að spila þetta. Sjáðu hvað var gert. Hlustið aðeins á mig. Grásleppan var sett í kvóta. Það voru engar rannsóknir sem studdu það. Ígulker, ég var að veiða þau. Engar rannsóknir skorið niður kvótin. Beitukóngur var settur í kvóta. Þeir höfðu aldrei komið í Breiðafjörðin að skoða ígulkerinn, beitukókin.
hann var settur í kvóta og það var minnkuð veiði leifin sem voru á honum úr 700.000 tonnum niður í 7.000 tonnum niður í 3.000 tonn og svo einhver sko, þeir eru búin að viðurkenna að þeir þurfi ekki rannsóknir til þess að setja kvóta á fisk sem veiddur okkur einasta ári. Þetta segir bara, þeir hafa ekki neinar tölur þorsk, ýsu, ufsa og loðnuna, síldina. Þeir hafa ekki þessar tölur. Þetta eru slumpu aðferðir sem eru ekki nógu staðfastar til þess að þjóðin leggi gullið sitt undir svona vitleysu. Það bara staðreynd. Já, þetta alltaf bara skoðun, en ég bara segja eitt, fyrir okkur fyrir stjórnvöld, það var nú ágætis umræða henni í nóvember síðastlinnum, 24. nóvember, stöðu Hafrannsókna, Sigurður Þórðarsson þingmaður okkar, efndi til og atvinnuráðherra Hanna Katrín Friðriksdóttir tók til máls, að ég alveg sammála sem hún segir þar, við verðum að verkefni okkur að efla hafrannsóknir. Það gríðarlega mikið að efla Hafrannsóknastofnun og búa þannig hnútana að við séum með bestu fálin, tæki og tól í höndunum þegar við rannsókum nytjastofna okkar og finnum út úr því hvernig við getum skapað verðmæti úr þeim til skemmri og lengri tíma fyrir samfélagi. Þetta ég að vitna beint orðið til atvinnuráðherra. Það mjög mikið að gera. Við verðum að efla hafrannsóknir á Íslandsmiðum svo við fáum betri þekking úr þessu en staðan svona í dag. Ég fæ þennan málaflokk núna upp í hendur samkvæmt greinina 5. málsgrein 8. greina laga stjórn fiskveiða 5,3%. Ég að vinna mína vinnu hvað það varðar sem að reyna að einfalda kerfið og vinna úr því að við erum í aflasamdrætti og tryggja pólitísk markmið. Ég ekki að segja við náum því í sumar að það að tryggja 48 daga. Þetta náttúrulega ómöguleg staða, ekki rétt. Ef við erum að draga svona mikið saman og samt að tryggja 48 daga. En þú segir við erum í aflasamdrætti, skipin að mokveiða, það ekki aflasamdráttur. Það bara kvótaskerðing. Og það sem gleðilegra við fiskveiðar umhverfis Ísland í dag, að það eru allir að geta mokfiskað á sínum heimaslóðum. Það nánast bara fyrir utan hvert fjörð og hvert veiðisvæði. Þar geta menn stundað veiðar. Menn þurftu hér á árum áður fyrir 20-30 árum síðan. Þá þurftu menn að fara austur fyrir Vestmannaeyjar til að ná í fisk eða austur að Ingólfshöfða eða vestur á Brjálahrygg eða eitthvað til að ná í fisk. En nú fara menn eins og bara úr Keflavík og Sandgerði. Þeir þurfa ekki að fara nema 10-15 mílur radíus frá sinni heimabyggð til að veiða allar sínar veiðiheimildir sem þeir eiga. Sama með Vestmannaeyinga, Grindvíkinga og Þorlákshöfn og allir geta bara veitt þetta við bæjadyrnar hjá sér. Þetta er mjög góð rök og ábendingar sem við komum með. Það breytir því ekki. Við erum með stofnun sem heitir Hafrannsóknastofnun. Ég alveg sammála því að endurskoða þegar það farin í aðferðafræðina þar og rannsóknirnar og efla rannsóknirnar og það er viljið til þess hjá stjórnvöldum því ég best veit og vonandi kemur nú nýr forstjóri Hafrannsóknastofnunar núna á vormánuðum. Hann búið að auglýsa stöðuna. Ég tel að það sé bara ákveð verkefni sem við erum að gera en það breytir því ekki og þegar ég var í þinginu að taka sér máli og berjast fyrir auknum strandveiðum þá var bara einfaldlega sagt alltaf þetta er vísindalega rannsóknir og hvað á ég að segja við því? Á ég að segja nei vísindin hafa rann fyrir sér? Þegar að við skipstjórnarmenn til margra ára ég var skipstjóri í 34 ár og Óli í einhverju 30 ár eða 25-30 ár og fleiri sem hafa verið að veiða og sjá til dæmis útfærsluna á togararallinu sem notað og búið að nota í 40 ár og hefur ekki fylgst með og tekur ekki tillit til hitabreytingi í hafinu eða hvernig æti gengur og annað í þeim dúr að það náttúrulega
og þú togar alltaf á sömu slóð og gerðir fyrir 40 sömu árum. slóðum í sömu átt á sama tíma. Já. Þetta er svona að skjóta hreindýr alltaf á sama stað, sömu átt á sama dag á því. Og ef hreindýr ekki annað þá stofninn hrunin. Settur riffilinn bara fastan og svona. Og Ég klukkan held að þetta þessi er að skjóta og aðferðafræði sé þá skýtur mjög reyndir. gagnrýnina og það eru fleiri allir líka tekin inn í og það er mjög mikilvægt að stofninn eins og Hafrannsóknastofnun sé opið fyrir gagnrýni og taki þátt í umræðu um gagnrýnina. Ég er bara búin að Taki vera þetta í með rökræðum því að allt kerfi verða að þola gagnrýni. Ég er búin að vera með fullt af menntuðum bara vísindaleg fiskifræðingum og líffræðingum og ég er búin að vera með menn sem hafa verið að stúdera fiskveiði ráðgjöf og vinnubröð Hafró í gegnum tíðina og það eru nánast engin sjómaður sem hefur trú á hvernig togarrallið er útfært og vittlusast rýður það ekki við einteyming þegar við ætlum að nota bottroll á togara til að vera með vístölumælingu á stoppstærð á grásleppu og hún er upp í sjó. Hún er Við erum að vinna í því núna í þinginu að taka grásleppuna úr kvóta. Já, það hefur aldrei tekist að veiða upp í kvótan. Við settum kvótakerfið á til að vernda fiskistofna. Það var eingöngu til að vernda fiskistofna. Það var ekki til að búa til eigið fé fyrir fyrirtæki eins og ég sé í frumvarpi hérna, hvað var það, skarkólin eða sæbjúin. Það var vasanasti frumvarp, það var til að búa til eigið fé í bókhaldi fyrirtækjana. En þarna var þessi kvótasetning komað þessu skrattinu og söðulegnum á vorþingi frá 18 UNM. Ég töldi að það verið löggjafarslys að setja hann í kvóta. Við erum núna að reyna að vinda ofan að þessu með frumvarpi sem fer vonandi í umræðu, fljótlega aftur í aðra umræðu. Fórin í nefnd í annar umræðu, kemur aftur og við þurfum að klára þetta helst fyrir mánaðamót. Við verðum að gera það út á tímasetningunum. Við verðum að gera það. Það er bara skýlaus krafa að gera það. Ef okkur tekst núna þessa ríkisstjórn, við erum komið veiðigjöldin, náðum því í gegn og okkur tekst að taka grásleppunum kvóta og koma á strandveiðikerfi sem miðar að því að tryggja 48 daga, eða kannski 40, örgulega 40, en við förum allan að langleiðina með þetta, að þá telja árangur ríkisstjórnina sé nokkuð góður. Að fara að umbylta kerfinu, það er svo önnur, ég tel að það er ekki pólitísku vilji til þess, en ég held að við þurfum að fara að rannsaka skoða ígrundað og bæta hafrannsóknum í Ísland. Já, bara aðeins. Við skulum reikna með því að við gerum það með aukinni tækni, gervigreind og öðru, þá munum við fara inn í meiri fagleg vinnubrögð varðandi rannsóknir. Ja, við spyrjum ekki fiskin í sjónum með gervigreind. Nei, en við getum notað gervigreind á ýmsum sviðum til að taka saman upplýsingar og annað þess áttar sem við höfum. En svo er náttúrulega stórt mál og það er það að við fáum rétt verð fyrir afurðirnar úr hafinu. Allan fiskin á fiskmarkað eða verðlagðan eftir fiskmarkaðsverði. Er það ekki... Það er veiðigjöldin miðað að því. Já, þau veiðigjöldin miðað við miða markaðsverð. ekki á meðan að þú ert með þetta þannig að það fer einhver 16 eða 18% inn á fiskmarkað af heildarveiðinni en og eins og bara var í morgun að þá eru 75 eða 60 krónur fyrir kíló af þorskinum slægðum en í föstum viðskiptum er hann 350 til 380. Það er verðlagsstofuverði. Það er bara verðlagsstofuverði. Sko, ég er alveg sammála svo, ég er til mikið að það færi meiri fiskur á markað svo við fáum, það er reynda við höfum markaðsverð á þorski núna. Ég held að þetta koma meiri þorskur á markað. Með þetta þannig að það kemur skip í land með 100 tonn, 30 tonn farin á fiskmarkað og þá er komið verðið á 100 tonnin til sjómanna og þá það náttúrulega borga hafnagjöld, tekjuskatt, útsvar og hærri veiðigjöld í leiðinni. Það er það sem veiðigjöldin miðað hjá okkur með að taka markaðsverðinu. En það er
Það er eitt í þessu, það er mikið samlegar áhrif af þessu lóðrétta samruna milli útgerðar og fiskvinnslu. Það að fara að aðskilja útgerð og fiskvinnslu, ég held að það Ísland geti tapað á því. Það er samlegar áhrif af því. Við höfum þannig kerfi, það er ekki í núna, stjórnvöld er ekki að stefna þegar aðskilja það. Það er mikilvægt að styrkja markaðsverð fiski. Verkefni mitt með byggðamálin og með strandveiðikerfið, ég er að vinna með 16% samdrátt á milli fiskveiðáranna 24-25 og 25-26. Og heimildir í kerfinu, 5,3% kerfinu sem ég er með, þar drógu saman veiðiheimildir úr 19.000 tonnum í 16.000 tonn milli ára. Og í þessu kerfi er mér ætlað að reyna að tryggja 48 strandveiða. Það er mjög erfitt. Það er verkefni mitt í þeim málflokki sem ég er með. Það væri ekki hægt að færa þetta svona á milli ráðuneyta nema að láta fylgja með veiðiheimildir. Já, ég get bara tekið að án aðgerða þá hafa strandveiðana skroppið saman úr 11.000 tonnum í fyrra niður 8.800 tonn. Já. Og núna þarfum við að fara aðgerðir, við og stjórnvöld, til að fá meiri aflaheimildir inn í kerfið. Já. Það er verkefni sem ég er með. Ég er búin að taka til í kerfinu, það var tiltekt í pottunum og það er ekkert engungu að því að tryggja kvóta til strandið. Það er líka þessa skýrslu sem ég nefndi áðan, eins og til dæmis auðlindin okkar og ég talaði hérna til dæmis Ríkisendurskoðunar skýrsluna 24 og svo auðlindin okkar 23. Þar eru ákveðna niðurstöður varðandi hversu ómarkvist byggðakerfið hefur verið. Ríkisendurskoðun segir skýrlega. Byggðakerfið er mjög ómarkvist, skilar ekki árangri. Það er helst sértækikvótinn sem er að skila árangri með samningunum. Já. Og núna er ég að reyna að búa til kerfið, einfalda kerfið, það var gagsætt, sem næri sem byggðamarkmiðum. Er ekki til dæmis bara nauðsynlegt að til dæmis að byrja á því að tryggja það að stórútgerðin sé ekki að taka og veiða hana byggðakvóta? Jú, það sem verkefni mitt er þetta. Ég var með frumvarp til strandveiða núna, ég var að vinna það í haust og ég mun sennilega koma með strandið frumvarp núna í vor og núna í næsta mánuði. Það gengur ekki alla leiðis sem ég vildi en tekur tíma aðalega kerfið og svo leiðis, en ég mun gefa út reglugerð á morgun, skrifa út reglugerð á morgun, reglugerð til strandveiða. Þannig að við myndum byggja á sama lag, grundvelli lag og stjórn fiskveiða. Hugmynd mín upphæla, eða það hugmynd mín, er að hafa lög um strandveiðar og byggðakvóta. Ég mun koma næsta haust með frumvarp til lag um byggðakvóta, endurskoða kerfið þar. Og ég tel að byggðakvótakerfið eigi að vera tvennskonar. Það er strandveiðikerfi með dögum, sem tryggir 48 daga, en við verum alltaf með dagakvótakerfi, að við erum með kvótakerfi, nefnum við að umbylta kerfin algjörlega. Ég hef kosið að dagakerfi væri frjálst án kvótasetningar, en svona er þetta. Varðandi verkefni, ég mun stofna starfshóp núna í vor, en núna bara næstu vikum, endurskoðun sem býr til frumvarp byggðakvóta. Þannig við erum með 2 lög, eða þau bara sama lög strandveiðar og lög byggðakvóta. Í frumvarpið byggðakvóta þá verður endurskoðun og það er alveg ljóst í mínus huga að byggðakvótin á að þjóna byggðunum sem hafa farið halloka í núverandi kvótakerfi. Minni sjávarbyggðum. Eyrún á Vestfjörðum, Skagaströnd, þessi minni sjávarbyggðum, þar sem að stórútgerðin hefur keypt kvóta eða fengið til sín kvóta og þannig er sáttin. Þar er sáttin við landsbyggðina með byggðakvótanum. Vissulega mætti vera stærri en 5,3% fara í hana, en það er markmiðið. Þá á það að vera fyrir smærri aðeila, fjölbreytt útgerðarform og fiskvinnslu líka til að skapa heilsástörf í hennu dreifðu byggðum, hennu dreifðu minni sjávarbyggðum. Það er markmiðið. Og ég held að stóra útgerðin eigi ekki að vera inn í 5,3% kerfinu nema þá að koma með verulega kvóta á móti. Það er svona stóra myndin sem ég sé fyrir mér. En að fara að tala stóru myndina það sé nægur fiskur í sjónum, það er bara umræða sem þarf að taka þá á mjög breiðum grundvelli. Núna voru við að auka við... Og ég segi, ég er sammála þessi gagnrýni, það er mjög margt til þess að gagnrýni, ég er sammála mjög mörgu í þeirri gagnrýni.
Núna var bara skef fyrir Það er mjög augunum. alltaf minnskosti það er góð rök eins og því það hefur verið að koma með. Núna skeður það með lónuna að það er búið að ákveða 40.000 tonn. Þá kemur bara í ljós að það er miklu meiri lón á ferðin heldur en nokkuð tíma var reikna með. Og það er bara aukið í hvað, er ekki komið 400.000 tonn? Nei, Já. 200.000 Já, tonn. 200.000 tonn, já. Það er komið í 200.000 tonn. Það er það ekki frábært? Frábært. Já. Akkur er ekki hægt að gera þetta með þorskinn. Menni það er miklu meiri þorskur heldur en þeir gerður á fyrir. Við töluðum nú Þessi 200.000 tonn er bara hallæri. Það er bara verið að 200.000 það er verið að keyra okkur í hallæri með því að leyfa ekki meira en 200.000 tonn. Eins og ég skil, þessi rök, ég er nú ekki sérfræðingur, ég bara skora, það er að koma vist mjög veikir stofnar inn, samkvæmt mælingunum, það er vist eina af rökunum fyrir þessu. En ég meina... Já, þeir veikjast af því að það er svo mikið af stórum fiski, hann getur allar smáþorskin. Já. Það er einu rökin sem ég geta fært fyrir því. Að það á að vera... Þeir fara að geta sjálfsátt. Já. Það er bara Þorsteinn Pálsson segist ætla að fara eftir ráðleggingum Hafró og síðan hafa allir farið eftir þeim. Það fór enginn eftir þeim fyrir það. Jú, en svo bara gaman að skoða ákveðna tegundir. Hvernig var með lúðuna? Það voru bannaða lúðuveiðar. Já. Og það hefur ekki verið veitt lúða í 10 ár. En það er ekki takt að endur skoða það. Hún er bara til í fiskbúðunum. Undir algjöru stjórn Hafró Já. stútuðu við humarstofnunum. Já. Samkvæmt Ég veit vísindalegri... óskar sem væri að fara að veiða rækju og skel aftur. Já, það er Á sáralítið hverju ekki fara að veitta prófa rækju. til dæmis það. Og humarstofnin, ég held að humarstofnin, ég hef mjög sterkar skoðan á humarstofnum, ég tel að humar er að vera veittur á gildur. Ekki á tólum. Þetta eðilegu búsvæði humarsins, þetta er svona sendinjarfiður, hann grefur sér niður, þá ætti ekki að fara með einhverju plóa með bobbingu sem grafið allt upp. Sjálfsögur hreinu stofni. Það er náttúrulega ekki með bobbinga á humar, það er oftast verið með, það er bara verið með fótreipist troll sem er eitt að sökkva onni í. Stundum hafði maður að drega keðjur á fótreipinu til að sikki betur í drulluna. Þá er þetta eðilega búsvæði humarsins. Það er það sem er vandamálið. Við vorum bara með fótreipi þegar ég var á Já, við vorum að veiða humar með rángri veiðaðaferð. Ef við myndum gera þessu önnur að Normenn og Kanadamenn og Skotar, eins og mér skilst að þeir segja að gera þetta með gildrum. Það er bara svo margt hjá Hafrannsóknastofnun sem að hún trissir ekki til að segja okkur hvernig, í hvaða veiðafæri best að veiða fisk. Já, ég held að þetta með humarinn er það. Humarinn mín skoðun er þessi. Humarinn hentar fyrir gildurveðar. Hvers konar útgerðarform hentar fyrir gildurveðar? Jú, smábátaútgerð. Já. Kvótaeigundir, er ekki 3 stóri kvótaeigundir í humrinum, eða voru? Jú. Já, þeir eru allir stórútgerð. Þannig að hentar þeim ekki að vera í smáútgerð. Ég held að útgerðarformi passi ekki inn í þá veiðaferð sem hentar þessum veiðum. Og það er eiga stjórnvöld að grípa inn í. En það verður hins vegar að vera stofnið þar alltaf að búa að jafna sig. En ég held að humar sé bara gilduverð sé umhverfisvennari og svo framvegis. En þetta er ekki undir 5,3% kerfinu. En ég fagna hins vegar því að við séum komið við 200.000 tonn í loðnu vegna þess að þá kemur 5,3% á loðnu inn í 5% kerfi, 5,3% kerfið og það fer á skiptimarkaða. Já. Og það er von fyrir okkur að fá meiri kvóta inn í kerfið. Inn í byggðakerfi sem ég er með. Og raunverulega 48 dagana. Já. En við allan með reglugjörðum sem við gáum út, þá dróum úr vægi almenna byggðakvótans, línuvilnar og rækju og skelbóta meðal annars til að styrkja strandveiðarnar og það er alltaf ekki lendamáli en þetta er líka hlut af endurskoðun. Ég sé fyrir mér strandveiðikerfið og byggðakvótakerfið. Það verði tvenns konar. Það er 5,3% byggðakvótakerfið er náttúrulega almennu byggðakvóti og svo sértæku byggðakvóti. Já. Og það náttúrulega... Almenni byggðakvóti er mjög flókin. Svo er þetta að segja líka, Eyjólfur, akkur hefur verið að borga skelfiskbætur eða rækjubætur þegar að þeir sem voru að stunda rækju, kláruðu rækjuna og þeir sem voru að stunda skelfiskveiðar kláruðu skelina. Það er alveg rétt. Ég meina ekki fengu lúðuveiðimenn
bætur þegar þeir kláruðu eða núna þegar Humarveiðmenn var kláraður. Humarútgerðin hefur farið fram á bætur held ég. Já, en þeir fá þær væntanlega ekki. En Ég man eftir einu ári sem að humar veiði var lítil eitt sumar, það var 1984, fyrsta árið í kvótakerfi og þá var Halldór Ásgrímsson sjávarútvegsráðherra og hann borgaði, það voru mest hotfyrringar sem fengu einhvers konar skaðabætur fyrir lélegt humarúthald. Fengu þorsk. Það fjallað þetta í auðlindin okkar, skýrslunni auðlindin okkar, Já. sem frá 2023, 10. kafla byggðakerfið. Þar beinleiðis lagt til varðandi rækju og skel, starfshópurinn leggur til að skel og rækjubætur verði lagað niður. Ég tek ekki afstöðu til þess með hvað hætti það verið gert, útvæslan og svo framleiðis. Þar líka lagt til að línuívilnun verði hætt og veiðiheimildar renni til þeirra þáttakerfisins sem fer illa með ákveðnar útgerðir ef þeir fá ekki línuívilnun út á þá sem eru að beita í landi. Já, þeir leggja til þar að þetta verði til þeirra farið kótin, veiðiheimildar renni til þeirra þáttakerfisins sem taldir verða þjóna best markmiðum kerfisins á hverjum tíma. Línuívilnun, þetta er náttúrulega atvinnuskapandi. Skapar vinnu sem er greiðlega mikilvæg, skapar byggðafestu og það skapar vinnu í landi. Já. En það þannig að línuívilnun þannig að þú fær 20% ívilnun með handbeitingu og svo 15% við stokkun eða vélbeit eða stokkun. Það mætti leggja af stokkunina því hún jafnvel á stórun hluta sýndamennska. Menn þykjast vera að fara með línu í körum upp í hús til að láta yfirferðana. Og laga rekkana og línunar Já, en að stæðstun hluta það þeir sem eru þó bara með handbeitt sem að ættu að fá línu yfir. Já, ég skoða þetta sérstaklega, það 20% handbeiting og 15% stokkuninn. Hvort ég væri að skera meira niður í stokkun heldur línuívilnun. Ég fekk lögfræðiálit, ég held að vera hægt, ég lögfræðingur sjálfur, fekk svo lögfræðiálit að það væri ekki hægt að óbreyttum lögum. Þannig að potturinn línuívilnun fer í handbeitinguna og stokkunna. Ég tel að það bara tvennslags. Ég myndi frekar vilja hafa vinnsluívilnun, ef við erum að tala það. En handbeiting til dæmis, við getum aldrei verið að vinna gegn framleiðnaukningu. Það líka eitt þáttur sem mjög mikilvægur í þessu. Og það láta menn vera að handbeita, það svolítið að halda þeim í, segi ekki fátækt, en það ekki vera að stuðla. Það atvinnuskapandi, en það stuðlar ekki aukinni framleiðinni. Við verum ennþá að slá með orð og ljá, ef við verum bara að hugsa að hafa atvinnuskapandi. Það alveg sanngjarnt að leggja það að jöfnu. Nei, ég ekki að leggja þetta að jöfnu. Nei, þú ert aðskilega miskir, ég ekki að leggja þetta að jöfnu. Ég bara að segja það, mjög mikilvægt að ekki að koma veg fyrir framleiðni aukningu í neinni atvinnugrein. Við erum rík að það gríðarleg framleiðni á Íslandi og það gríðarleg framleiðni í sjávarútvegi. Þetta náttúrulega gríðarlega erfitt að vera að skera niður, þetta fólk missi vinnu sína og svolítið lífsviðurværi, en það svolítið sem við höfum verið að skera niður þessar bætur. Ég tel sér mikið að það komi byggðafesta með vinnsluívilnun og þessi samningar byggðastofnar byggja á því. Byggðafestan kemur vinslun. Ég enda hef haldið fram að það sé líka sjómaðurinn sem veiðir frá sínum útgerðstæði, frá sínum sjávarþorpi, það líka byggðafesti því. Það ekki bara vinnan í landi, en kerfið svona og þetta það sem við ætlum að reyna að einfalda til að ná markmiðum aukin byggðaáhrif af þessum 5,3%. En það eitt sem að mér hefur verið bent á trekk í trekk og það eignarhaldið á strandveiði bátum. Já. Og þar hafa nú aldeilis menn skipst í. Þú með mjög góða spurningu. Það ég var með í reglugerðinni í samráðsgáttinni sem að, þar var gert ráð fyrir 100%. Já. Við erum búin að skoða þetta mjög nákvæmlega, fara yfir þetta og við erum fara að gefa út reglugerð, skrifundur á morgun. Þar gerum við ráð fyrir 51%.
En það verður að vera raunveruleg. Eins og það var í fyrir. Já, það verður hert reglana varðandi raunverulega eignarhald og eiganda yfirráð yfir bátnum. Já. Það er ekki þannig að sjómaður geti átt 48% eða 49% og eigi svo í 10% í lögaðala sem er á móti, 51% í lögaðala sem maður ræður ekkert í. Ef 10% í bátnum, í lögaðalanum, þá áttu sem á svo bátinn, að þá áttu ferði við 50% tölfræðilega. Þú eru eiga stjórnandi yfirráð í lögaðalum sem er á móti. Við gerum kröfu til þess. Þú ert alltaf að reyna að koma í veg fyrir það að einhverjir útgerðamenn sem eiga kannski 3-4 báta eða 2-3 báta. Já, það sem er vandamáli í þessu og ég tel að strandveiðikerfið ekki verið leigulega kerfi. Nei. Og ekki verið leigulega kerfi þannig að sé eitthvað svona eigandi sé svona sýndareigandi en ekki raunverulega eigandi. Raunverulega eigandi skiptir miklu máli en það verður að koma til móts við fjölskylduútgerðir þar sem að kannski maki og synir eiga dætur eiga með strandveiði manninu, leifisháanum og leifi verður á einstakling strandveiði leifi. Þannig að við erum að reyna að koma til móts við þetta sjónarmið. 100% hefðu við sögum þetta var náttúrulega fá gagnrýni í samráðsgátt og svo leiðis en þetta menn verður bara að lesa reglugerðina þegar hún kemur út. Þetta er mjög mikilvægt atriði en það hefur verið, ég tel að strandveiðikerfið er ekki að vera leigulega kerfi. Stórútgerðin eða stórútgerðarmenn eiga marga báta og svo fá ég strandveiðimenn til að veiða fyrir sig. Þess að að veiða hann og eiga sinn bát, vera sjálfstæður atvinnurekandi, reka sinn bát og fara á veiðar. Svo náttúrulega megu ekki gleyma því að í sumum tilfellum fá ungir strákar kannski tækifæri til að róa fyrir einhvern annan sem ekki kannski er veikur eða treysti sér ekki til heilsufarslega að stunda veiðar og þá kannski vilja þeir gefa einhverjum ungum manni tækifæri að Já, ég meina strandveðar eru fyrir þá sem að treysta sig til að stunda strandveðar. Já. Ekki fyrir það sem eru veikir og veikir, en það er bara verið fyrir það sem að stunda strandveðar sem eru raunverulega veiða. Þetta er tímabundið, þetta er 4 mánuðar ári og svo með hugsa sér byggðakvótakerfið og kannski eiga menn líka kvóta sjálfið til að stunda það veiðar öðrum tímum ársins. Ég til mikið að við styrkjum smábátaútgerð sem heilsársatvinnugrein. Að tengja það saman að bátur sem á kvóta og er ekki búin að veiða hann geti farið á strandveiðar. Ég meina ef hann veiði þá kvóta hann bara öðrum tíma ársins. Já, til dæmis eins og með strandveiðar það er nú bara síðustu 4 mánuðina fiskveiði árunum. Það var það sem ég var að segja. Maí, júní, júlí, ágúst og ef þeir eiga kannski veiðiheimildir sem eru ókláraðar hjá þeim frá september og fram í maí að þá er kannski spurningu það hvort að þeir eigi að fá að fara í strandveiði á meðan þeir eiga veiðiheimildir á bátnum. Nei, þú ert í strandveiði. Já, en er engin skilyrði það ef þú átt annan kvóta? Nei, það er bara þannig að þú ert ekki að vera með líka. Ég veit það, en í sumum tilfellum væri hugsanlegt að veita þeim ekki leyfi til strandveiða ef þeir eiga kvóta fyrir. Ég tel að það sé, þá er til að banna fólki að veiða, mönnum að veiða á öðrum árstímum. Já, ef þeir eru ekki búinir að gera það og hafa til þess september, október, nóvember, desember, janúar, febrúar, mars. Já, ef þeir gera það, en þá geta þeir farið á strandveiðar, en ef þeir eru ekki búinir að því klára. Þeir verða bara að vera búin að klára. Já. Eða selja. Ég tel ekkert af því. Þeir leigja frá sér. Ég tel ekkert af því og ég meina strandið með grásleppuveiðarnar. Við farum á grásleppuveiðar og aðra veiðar á öðrum tíma en strandveiðar. Já. Það er bara sjálfsagt mál. Það er ekki hægt að segja að strandið maður, þú mátt bara veiða í 4 mánuð ára og svo ættu bara að vera heima hjá þér eitthvað. Nei, ég hef bara velta því fyrir ef þú átt kvóta þarf ekki að vera búin að veiðan áður þú ferð á strandveiðar. Jú, það er þannig sem þetta á að vera þetta. Já. En þú getur endalaust tekið eitthvað svona dæmi um hitt og þetta og einhverju strandið maður er veikur og hann vil leigja leyfi sig til einhverju yngri stráksa því að hann er eitthvað með kvef eða heima veikur.
við verðum að hafa skýra reglur eignarhald á bátunum og það svo sem fær leyfi stjórnvalda, þetta leyfiskylda strandveiðileyfi, þá er þetta þú sem þetta veiðin engin annar. Þú getur ekki fengið strandveiðileyfi og byggja síðan einhvern Jón eða Gunnar veiða fyrir við erum bara heima að horfa á sjónvarpið. Það er ekki þannig sem þetta virkar. Það er ekki veikindaleyfi, sem sé. Nei, bara þetta er svo sjálfstæðar atvinnurekendur. En það voru margir sem gerðu endalaust fara ykkur svona dæmi. Það er það eina sem þarf ekki þegar að gera þetta flóknara. Það er alveg hreina línur. Og marga fundi kerfisfræðingar í þessu kerfi og hvernig að búa til reglur sem eru skothildar. Það er mjög erfitt að búa til almenna reglur sem er ekki að fara í kringum. Öllum líki. Langar að svindla á þessu kerfi og skila gögnum þá verða viðurlög við því. Við gerum ráð fyrir svona prototípu heiðarlegum strandveiðimanni sem skila sínum gögnum, sækir þessi strandveiði og stundar sína strandveiðileifar. Ég vil bara segja það að besta togararall sem við getum, sem heitir togararall, eða við höfum að kalla það bara bátarall, og það eru strandveiði bátandi hvernig þeim gengur að fiska hringinn í kringum landið. Þá sjáum við og Hafrannsóknastofnun sem fær skýrslur frá öllum þessum bátum inn á stofnunina í hverju mánuði að þeir gætu stærðarmælt þennan fisk, þyngdarmæltan, lengdarmæltan og hvað sem kanna hvernig lifur í fiskinum og hvernig hrognin við á meðan að hann fullur hrognum og þá mundi Hafrannsóknastofnun gera miklu betri og markvissari rannsóknir á lífríkinu í hringinn í kringum landi. Alla skýrslurnar sem togararnir, línubátarnir, netabátarnir senda. Þetta búið að vera í 40 ár. Ég til mjög mikið að nýta þekkingu sjómanna og þessum stund þetta og nota þá þeir takið og þátt í rannsóknum og skilin gögnum til Hafró sem þetta nota áfram. Þeir eru búin að gera það í 40 ár. Það hefur bara ekkert verið gert með það. Það er ekkert hlustað á það. Hvorki af togurum, vertíðabátum, línubátum eða færabátum eða neitt. En þú þarft alltaf að skila veiðiskýrslu í lok hvers róðurs. Já. En þetta er allan að verkefni mitt er erfitt. Það er 16% samdráttur og við erum að reyna að gera þetta. Þú ætti kannski að sína skiltið hérna með strandveiðibátum hvað fjölga mikið frá árinu 2018. Það væri gott að fá seinni myndina. Sjáum við þetta. Við erum með 2018 erum við með 549 báta á strandveiðum. Í fyrra 2025 voru 803. Já, en þetta sumpartinn út af því 803 eru út af því að grásleppan var sett í kvóta. Þá treystu margir sér ekki til að fara á grásleppu og þrýstingurinn var hjá þeim að nota bátana í strandveiðar frekar. Ég er alveg sammálaður. Og það munar sennilega 50-100 bátum. Þessi er svo mikilvægt, þetta tala saman, ég sé gríðarlega mikilvægt að frumvarpið frá atvinnuveganefnd að það verði samþykkt núna í mánuðinum. Já. Og það mun þá hafa þessu áhrif sem þú nefndir. Það verið að tala um það að það komi jafnvel á dagskrá mjög fljótlega. Já, við erum búin að bíða nógu lengi eftir þessu. Já. En ég tel að þetta er alltaf smábáta útgerð að tala saman grásleppan og strandveiðarnar hvað þetta varðar. Og það er mikið að verði í þessu að það verði skapaður ekstra grundvöllur að tækifæri fyrir strandveiðmenn að lifa af strandveiðum allan ásins hring. Og það það grásleppan og svo strandveiðarnar í 4 mánuði og annan tíma getið að fara á aðra veiðar. Jafnvel með kvóta sem þeir eiga sjálfir. Það eru búin að vera þannig að það skapist ekstra grundvöllur. Það er búin að gera út strandveiði báta eða sem voru á strandveiðum í fyrrasumar. Ég held að séu komnir yfir 100 bátar, færabátar á sjó og þeir eru allir eldast ufsa. Já, það er mikið ufsaveiðin. En þetta er mjög fjölbreyttur hópur og eins og segja það er 756 í hitti fyrra og 750 líka ára áður og þetta er mjög fjölbreyttur hópur.
og mjög skemmtilega hópur, þetta mjög skemmtilega veiðar, ég vil ekki fara á strandiða sjálfur en þetta skemmtilega veiðar yfir sumarmánuðina en erfitt að sjálfsögðu líka erfið veðri og hættulegt og þannig að það er mjög flókið að búa til reglu sem að henda öllum. Það er alveg rétt og við lendum alltaf áfram í því að einhver slys verða á annars svoleiðis. Það er nátengt hafinu þó að það hafi lagast mikið til og orðið til mikið til að batna. Já, það er slist náttúrulega fyrra, Magnús Þór heitinn fór. En varðandi fjölda báta, er þið að tala um það að þið myndum skerða fjöldan eða setja ykkur að töl á fjöldan? Það passar alls ekki saman við að menn eiga að hafa mannréttindi að fá að ég hef aldrei sagt það. Nei, ég er að segja sko, það er ekki hægt. Svígrúmið í kerfinu verður að vera að það geti fjölgað bátum. Nei, ég menna við náttúrulega erum bara með skilyrði sem menn og konur þurfa að uppfylla til að stunda veiðarnar. Eitt af þessum skilyrðum að þú ert að eiga meirihluti þínum bát og raunverulega hafa eignarhaldi yfir þínum bát. Og hafa haffættiskírtinni, vera lögskráður á þinn bát. Og með réttindi. Og alltaf. Og fara á tilskilin námskeið og svo leiðis. En þessi tala getur hækkað. Fræðilega getur það, hún getur líka lækkað. Hún getur líka lækkað. Ef við hertum skilirði. Bara með því að taka grásleppun og setja hann á sóknarmark, þá munum fækka. Já, örugglega. Örugglega 50 báta. En sko, það má ekki gleyma því, þetta er dagakerfi sem er bundið við tonnafjöld, aflaheimildir. Og það er dagskammturinn 774 kíló á dag. Það er sinnum dagafjöldi og það er sinnum bátafjöldi. Þá fáum við heildaraflafjöldan sinnum nýtingarhlutfall. Það er ekki allir sem fara í 48 daga og veiða 774 kíló hverjum einasta deg. Það gerur 3 einstaklingar á síðast ári. Nýtingarhlutfalli var held ég 50-51%. Eitthvað rétt rúmlega 50%. Þannig að ég veit að munum koma fréttir að það þurfi eitthvað 23-24 tonn eitthvað svoleiðis, en það þarf alltaf að margfalda það með nýtingarhlutfalli. Sem er svona mestalagi gæti farið upp í 60% kannski. Það verður aldrei eitthvað svoleiðis að þú róir alla daga og náir alltaf 774 kíló. En mér finnst bara út af því að það er verið að koma til móts við mannréttindi þessa fólks og það er líka fyrir næstu kynslóð og næstu kynslóð og næstu kynslóð og það gæti farið upp í 2000 báta. Eiga þeir þá bara að fá 350 tonn? Það gæti þurft að gera það. Þetta er alveg galið. Í núverandi kerfi. Við erum búnir að ákveða það að til þess að fullnægja þessum mannréttindum þurfum við 774 tonn. Við erum búin að ákveða það. Þetta er tala sem við erum búin að ákveða. Núna er bara spurning, hvað koma margir á? Þeir verða allir að fá 48 daga og þessi tonn. Það hlýtur að vera svoleiðis. Já, ég var spurður að þessi þingin í síðustu viku. Hvað ætlar að fá kvótan í þetta? Kvótan? Þetta er fiskur í sjó. Ég veit það. Það er bara hægt að líta á þetta. Þú ert ekki að sannfæra mig, sko. Nei, ég veit að fiskur í sjónu. Þetta eru bara tilraunaveiðar. Þetta eru bara tilraunaveiðar. Við viljum hafa eismarga handfærabáta úti til þess að, og við getum til þess að gefa okkur hugmynd stærð stofnsins. Já, ef ég væri með 63 þingmenn á mínum snærum, eða 33, en þá væri þetta ekkert mál. Nei, málið er 63 Ólafur Jónssonar í þinginu, þá er þetta ekkert mál. Það var auðvelt að segja þetta, en við þurfum að hafa þingmeirihluta fyrir þessu. Stjórnarmeirihlutin er ákveðið markmið sem er að tryggja 48 daga og þá innan núverandi kvótakerfis, það er bara þannig, við ætlum ekki að fara umbylta kvótakerfinu, svo það sé bara sagt. Ég vona að verði rannsóknir Hafró verði eldar og við höfum þau tól og tæki til að vita betur hvernig ástandi sjónum er. Og þú gerir það bara ekki með óbreyttum fiskifræðingum. Ég er með 5,3%, ég kvóta eigandi 5,3%, það mun fara í strandveiðar og byggðakvóta. Ég get ekki sagt, heyrðu, að koma 2000 bátar að segjum, bara farið að veiða. Ég get það ekki, þú vilja. Nei,
En við skulum Það er bara að láta segja þetta að við duga. erum með skilyrði fyrir Við skulum láta þetta duga í kvöld. Þetta er búið ágæti spjall og við erum vitum meira í dag hvað er á bak við tjöldin í því sem er verið að vinna að. Og ég vil bara þakka Laufey Ólafsdóttir sem tók þennan þáttu upp og sendir hann út. Og svo náttúrulega hvet ég alla áhuga mennum sjávarútveg að styðja við bakið á stöðinni og gerast áskrifendur. Takk fyrir mig.